Hola, hola, el día de hoy les traemos este tips o consejo para mejorar tu salud. ¿Qué tenemos aquí? Una botella con agua o un cristal con agua que la hemos puesto 4 horas al sol directo. Esto nos ayuda a activar todas las propiedades que trae el agua beneficiosas para sanar. No sé si sabías que el agua, cuando se le hace el tratamiento para hacerla potable, pierde todas sus propiedades y por eso, por más de que tomes agua, no sientes saciedad, sientes que no te hidrata. Ahí te dejamos ese tip. 4 horas al sol en una botella de vidrio.